Buonv ndau hlo nyei, hnengx hnengx wuov norm wuov. Buonv turkey. Maaih norm hlo yie huaav gu'nyuoz. Mangc oc, duqv buonv zuqc wuov deix oc. Buonv zuqc yaac loh. Ninh mbuo bueix njormh nor, mv bun mbuo bueix, lorz gong bun mbuo zoux naaic. Gox saa naaic, nyanc bieqc saa. Nice one. Daaih deix i dauh yiem ndau hliangv turkey wuov. Hliangv nongx oc. Hliangv daaih kuv nyei oc. Dangh hliangv mv kuv nor, jiex jangv kuv oc. Norm wuov hnoi norm ba'laqc gox deix nyei. Wuov hnoi mbuo hliangv norm maiv haaix dauh ziux mbuo la'kuqv mingh. Naaic mangc jienv naaic meih muoz-doic nyanc nyei nor naaic. Nor, maiv mienh daaih naaic korv-fiqv norm nqorngv aac, mangc jienv daaih mangc. Nyanc ninh muoz-doic loh naaic. Turkey naaiv kuh hliangv nyei lorqc. Youh deix deix hnoi mv zoux hnyungv liuz daaih maanc aengx buonv. Nyanc liuz lauh deix daaih aengx buonv, nyanc buonv camv, nyanc maac mv kuv. Yietv ziemx daaih yietv nzaaux daaih yietv ziemx yietv sorngv daaih. Nqaaux hnoi mbuo zoux hliangv nzengc gorx maiv biei yiem ndau gaax ninh mbuo zoux daaih. Ga'waav nzueic lorqc. Hnoi mbuo zoux daaih nzengc gorx, naaiv zuqc lorz mv baac yietc diuh biei mangc naaic, gaax mbuo biei daaih mingh a'haaix nzengc mi'aqv. Hnoi mbuo zoux naaic maiv hnangv naaic, mbuo naaic ga'naaiv. Zoux zouh naaic mbuo deix i dauh naaic zoux zouh maiv siepv. Yie mbuo zungv gauh siepv mbuo, yie mbuo zungv yietc diuh biei mv ndortv ndau. Ndortv liuz nor aqc duqv fioux naaic. Yie mbuo zungv zoux gauh siepv oc. 2 mong hnangv yie mbuo hiaangv ziangx nzengc, dorngx fioux ziangx nzengc, lui-houx nzoux ziangx nzengc. Duqv saah? Duqv loh. Mbuo naaiv duqv. Mbuo hiaangv ziangx duqv gih loh. M'jangc buonv dongh wuov. Kaeqv doic naaiv hiaangv naaiv mangc gaax ndongc naaiv hlo. Hlo, hlo, kuh hiaangv hlo. Hiaangv dangh hnangv, 5 นาที hnangv zuqc ziangx aqv ga'naaiv. Junc nyei fai kaeqv doic? Nguaih yangh nyei oc, nzueic daaih. Mangc gaax wuov. Hitv dangh hmuangx yie mbuo zoux ธุรกิจ sen nyanc nor. Zorqv deix daaih opv, zorqv deix zoux sen. Buonv zuqc norm dorngx ni. Gorngv buonv, wuov, m'nqorngv nor buonv, buonv m'nqorngv mingh buonv wuov, guaaic ndatc gorn. Ziangx aqv saah? Ziangx nor mbuo dorh bieqc biauv mingh nzaaux loh. Hitv deix dangh zoux sen nor daaih aengx ziux deix bun mangc oc. Ninh mbuo zoux ธุรกิจ nyanc loh, zoux sen loh haaix. Dauh deix i dauh yiem naaiv hliangv daaih, mangc ga'naaiv, zuqc yietc bun nyei. Gaav deix nqaang hietv sen nor mangc gaax. Gaax mbuo hnangv nor zoux oc. Deix naaiv uv caauv sen, deix maaih yietc caeng sen, zoux sen zuoqc, zoux sen naaiv, mangc gaax ninh zoux daaih hnangv nor. Kuv gorngv mangc gaax. O, yie mbuo nyei sen lamh deix zuoqc loh. Zoux sen zuoqc orqc. Naaiv ธุรกิจ ndopv soi daaih mbuo caauv faauv daaih hiaangx. Naaiv faauv naaic za'laaux nyei wuov duqv saah? Gaengh. Ih muonz, ih muonz naaiv yie mbuo nyanc ธุรกิจ oc. Uv zoux sen. Laapc liuc mangc gaax naaiv, mingh mbuonv yaac mv gaengh duqv morc. Gatv zaaix nqaan hnangv, gatv buoz-ndoqv. Mbuo nyanc ธุรกิจ nyei orv hnangv, mbuo nyanc mienh nyei orv. Daaih yie mbuo ga'naaiv ndaang oc. Yie naaiv zuangx cong daaih hlo gorx yienh si mbiouz. Ga'naaiv jiex yaac maaih. Mangc gaax yie mbuo duqv yiem, maaih nzoih ziex nyungc nyei. Duqv yiem yaac hlo.